Yesu nashimwe. Amen. Naje nongeye guhagarara ngaho imbere y'Imana, nshimira Imana ku bitangaza Imana yadukoreye muhira. Hari muri iyo ndwi ikurikira iyi ndwi iheze, hari ku munsi wa kabiri, nibwo muhira bantelefona bambwira ko papa wanje agwaye. Nanjye ndababaza: "None papa wanje agwaye iki?" Ambwira ngo avuga nk'ikibunda c'imbwa. Yaguma moka nk'ikibunda c'imbwa. Nanjye se ndagira ubwoba, ndababaza: "None byatanguye ryari?" Bambwira ati kuva ku munsi wa Mungu amoka nk'ikibunda c'imbwa, kandi aguma avuga ngo nimushire ku nderuzo, nimushire ku nderuzo. Ndababaza: "None baramusengera?" Aravuga ati yego, abasenzi baguma baza muhira kumusengera mu gitondo no ku mugoroba. Ati rero twe turabikubwiye, nawe umusengere papa. Nanjye nkibyumva, umutima wanje uraranduka, kubera ko je mfise umutima wanje sinzi ukuntu umeze, sinzi kwihanganira ikibazo cyane. Numva no munsi zarakorotse, nta ma unités asanzwe nari mfise kugira ngo nshobore guhamagara umuvyeyi wacu. Nari mfise ama méga, ngiye kuri WhatsApp usanga ntariko. Cambwira umusenzi Viateur ati papa wanje imeze uku n'uku n'uku, nsengera. Muhira rero bamaze kubona papa vyanse gose, nko mu masaha 4 z'ijoro baca bamujana kwa muganga. Bamujanye kwa muganga, naho nyine barantelefona ngo twamujanye mu bitaro. Ndavuga ati kubera iki mwamujana mu bitaro kandi aba ari abadayimoni, abo n'abarozi bamuroze, ibyo kwa muganga ntiyabivura? Ariko kwa muganga baramutora malariya kandi agwaye ibintu by'abarozi. Bukeye kwa gatatu sije nabonye burakeye kugira ngo nze ngaha. Nje ngaha, ndabana n'umuvyeyi wanje, aransengera. Nari mfise n'amazi, arayasengera, ndaduga muhira. Nahitiye ku bitaro. Nshitse ku bitaro usanga papa wanje araryamye kandi harimwo na serumu. Ndavuga ati mama, je nazanye ya mazi baguha ca gihe wari urwaye ugakira, shaka papa wanje mumuvyure anywa aya mazi. Papa baramuvyura, aranywa ayo mazi, asubira kuryama. Mama arambwira ati erega na sokuru wawe avyara papa, ati nawe nyine ari ngaha mu bitaro, ati nawe nyine araremvye. Ndavuga ati reka aya mazi ndayagabure, amwe kwa sokuru, ayandi kwa papa. Bose ndabahereza ayo mazi, yaba sokuru yaba papa, bose bari baremvye. Hageze mu masaha ya saa 11 niho papa wanje yavyuka. Ni kuvuga ko kuva ashika mu bitaro nta muntu yigeze amusengera, ariko kubw'amazi nagiye nduganye, navuga ati aya mazi arimwo ubushobozi, nanje sindamusengera, pasiteri yamusengeye, vyaheze. Hageze mu masaha 11 niho papa wanje yavyuka ameze neza, avuga. Atakimoka. Atakimoka, na bya bintu by'inderuzo ntiyase no kubivuga. Atangura kubaza ngo none ngo ngaha nashizeho gute, ngo ibi ni biki? Turavuga ati papa wari urwaye ingwara, wamoka nk'imbwa. Ngo uje ngo unamoka nk'imbwa? We wamoka nk'imbwa. Aravuga ngo yo, ngo none vyagenze gute? Bati pasiteri wacu yasengeye amazi, nayaguhaye, wayanyweye, niyo mpamvu rero umeze uko. Papa wanje hari umuntu yahora anywa inzoga kuva mu gitondo ngira kugera ku mugoroba. Aca aravuga ati mwana, ndagusezeraniye ku bwa pasiteri wawe yasengeye amazi nkayanywa nkakira, sinzongera kunywa inzoga, ndazihevye, ndazihevye, je ngiye gusenga. Hageze rero bamaze kwira, jeshi ndataha muhira. Kuwa kane bukeye sinagenda ku bitaro, ca nguma muhira, ndaguma muhira. Hageze mu masaha 1 z'ijoro, mama niho yataha, arambye ati ejo kuwa gatanu papa wazotaha bamucuye. Ndavuga ati Imana ishimwe. Mama yahejeje kubimbwira, nyimba ari abarozi, nyimba vyagenze gute, mu nzu tuzatwumva inkoko itetereye mu masaha 1, irateterera, irandira. Abanyotanga kuvuga ngo uwo n'umuntu agira apfe, ngo nimufate iyo nkoko muyikerere. Natwe mu nzu hari inkoko zirenga 10. Ndibaza none inkoko yatetereye niyahe, ndayimenya gute jewe? Muhira abo tuvukana ngo bamwe ngo juze ngo we uri umusenzi ngaha, niyo twizeye. Aha rero iyo nkoko yirondeye tuyice hakiri kare, papa ejo papa ntapfe. Nanjye ndajugumye, ndavuga ati gusa oya, reka nice abarozi. Ndahagarara muri za nkoko, ndasenga, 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 ewa ndasenga, ndavuga ame. Hajya mvuze ame, ngiye nkuko nza mbona inkoko iraduze yonyene, iriteruye, yikubise ku mabati, yongera igwa hasi. N'ubugira kabiri iriduza yonyene, igwa hasi, hama irambarara, irambaraye. Baca ngo bashambwira ngo yiteme itaripfisha. Nanje ryari ryo rya mbere ntemye ikikoko. Naratora umupanga nkajugumira, nkimvira ndayice, ndayireke, oya reka ndayice papa ntapfe. Ca ndakurako n'izosi vyose. Rero ndashimiye Imana, ni ukuri numva umunezero mwinshi cyane. Bibaho kuri uwo gatanu papa wanje niho yaciye ataha, inkoko niyo yagiye mu gishingo c'umuvyeyi wanje. Sinumva uko nobivuga. Sinumva uburyo nishimye, ariko ndashimiye Imana, nshimiye n'umubyeyi wanje we yanyitangiye akansengera. Ubwanjye sinarishoboye, ubwanjye nari nacitse intege. Ni ukuri, Imana imuhezagire, nawe nyine mu muhamashi. Nongeye no gushimira kandi n'umusenzi Viatere, we nawe nyine yaranyitangiye aransengera, nawe nyine Imana imuhezagire. Nongera nshimira kandi n'umurongozi wacu wa Revival yambaye hafi uburyo ntonavuga. Ni ukuri, nawe nyine imuhezagire, yambereye byose mu bihe byari ndimwe bitari byoroshe. Abumvise gushima kwanje, Imana ibahezagire. Komera Imana amashyi menshi cyane.